Is it true that this is the only hill in the Netherlands? Oh no. Merhabalar herkese, ben Işık ve kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün bir Hollanda vlogu ile karşınızdayım ve bu ne kadar bir yılbaşı vlogu olsa da ekstra arkadaş takılmacaları, gittiğimiz hikingden ve çıktığımız date'lerden bir takım videolar da göreceksiniz. En başta vlog çekip çekmeme konusunda kararsız olduğum için videolar biraz dağınık ama bence yine de eğlenceli oldu. Bazı ekstra detayları yazı ve altyazı olarak da videoya ekledim. Umarım keyifle izlersiniz. Hadi başlayalım. Burası Hollanda'nın ikinci en büyük tepesiymiş. Normalde biliyorsunuz ki Hollanda deniz seviyesinin altında bir ülke. Burası deniz seviyesinin 54 metre falan üstünde. Ama hep şeyler var. Çok güzel. Deniz kabukları falan var. Daha önce suyun altındaymış. Tatlı. İzleyin birkaç tane video bari. Ishak, you're in the way of the shot. Trying to film the nature here. We're all part of nature. Is it true that this is the only hill in the Netherlands? No, but this is the second largest hill. Our largest hill is all the way in the south, in Limburg. Limburg? But what we're doing here is so extremely cool. We're tracking the wolf. Because There's a wolf. rumor is I'm a wolf, that man. the wolf came to Amsterdam. So now, as we can see here, are its paws, and it looks like it's going that way. Let's follow the trail! Thank you. What do you think about this place, Ruth? Do you like it? Mooi. Muy. Great. Thanks for the commentary. Watch episode 2 to see if we can actually find the wolf. Let's go. Let me show them the leaf. That's a beautiful color of orange in the leaf. Yes. And it was more vibrant when we saw them all together, and then we took them out. Now it's just a leaf, but it reminds me how beautiful nature is. Yes. Beautiful. So apparently we have been walking the bottom of the ocean, even though it's a high up forest. There are fucking seashells. Did you say who put the trees? It's probably been thousands of years that they grew into a forest. And then you guys probably put more at some point. Laureta, who put the trees in the ocean floor? That was God. Yes, here's your answer. On day 3 he planted the trees under the ocean. Under the ocean? Yes, because on day 4 then he made mountains. And that's when the trees got out of the ocean, and that's how the seashells got here. That actually makes sense. Yes. Hadi sıcak şarap içelim. Sıcak şarap. Sıcak şarap. Blue wine. 1, 2, 3, 7, 4. 1, 2, 3, 7, 4. 7, 4. Nee. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Salak. Having blue wine. Şimdi çok minnoş ama ışıklarla. Çorbamızı içtik, sıcak şarabımızı içtik. Şimdi Amsterdam'da Ruth'un 2 tane arkadaşıyla yemek yiyeceğiz. Rujumu yapamadım, boş verin. Tapas yiyeceğiz, Noel yemeği diye. Beni İspanya'dan buraya getirtip tapas yedirecek. Saçmalık. Neyse, bir şey demiyorum. Hadi gidelim oraya. Ne yapıyor bilmiyorum şu an. Metrodayız. Rüde dedim ki fotoğraf çekinelim. Ama yukarı gidiyorum yani. Ne yaptığını anlamadım. Foto çekinmeyeceğiz. Ne yaptık? Bütün gün çalıştım ben. Bugün 30 Aralık. Suratım şöyle bir şey ısırdı. Anlamadım ne olduğunu. Bir şey ısırdı ama beni, korkunç. Rüd nerede bilmiyorum. Dün güzel Christmas yemeği yedik arkadaşlarıyla.
falan. Keyifli yani. Yarın da yılbaşı video çekerim. 1-2 vloga koyarım. İzlemeyi severseniz yaparız böyle şeyler. Çok bir şey çekmedim tabii ama suratımdaki bu arada şeyi çok merak ediyorum, yani bu nedir arkadaşlar? 2 tane gibi görünüyor ama 3 tane aslında. Bilemedim o yüzden. Az önce video çekmiyormuşum, o yüzden baştan başlamam lazım. Şimdi olivolu almaya geldik. Bu Hollandalıların kızarmış hamuru, içine kuru üzüm falan koyuyorlar. Ben çok bayılmıyorum ama güzel. Suratımdaki şey hala burada. Anlamadım niye. Şimdi işte içecek bir şeyler alacağız akşamki parti için. Tuana ve Lara'nın evine gidiyoruz Rotterdam'da. Bütün Türk arkadaşları. Keyifli olacak diye umuyor. O yüzden bakalım. Look at that. Girlfriend, beautiful outfit. Hollanda'da böyle içki dükkanları var. Gidip süpermarketten içki alamıyorsunuz. Bakın rakı var. Ne kadarmış? 100'lük rakı 28 euro. Cin 18. Buralar hep cin. Size favori cinimi göstereyim. Nordes. Kuzey İspanya cini 38 euro. YouTube'a koyarım belki, selam verin. Desinler ki bu güzel kız kim? Evet. Hollanda çok güzel Kim? gelin. Hollanda çok güzel. Hello. Hello, people. Hello people. Happy New Year. Already, it's not. I mean, it's already New Year's in Turkey. Yes. It's not here yet, so we don't have to set this up. You know I got a baby, if you give it to me, I'll give it to you, as long as you want. This is the time to be 15 seconds. Son 12 saniyede 12 üzüm yemek, tradition. O yüzden böyle bir şey yapılıyor şu an. Ben yapmayacağım çünkü ölmek istemiyorum. Take a picture. 5, 4, 3, 2, 1, midnight. Woo! Happy New Year! South Africa! We're busy with our wishes, bro. Anyone shaking? I don't. Anybody need the Heimlich? I know how to do it. I also know. Okay, let's go. Can two people choke so we can Yeah, I want to show up. we can do the competition? Yeah, I can do it too, actually. Better at the Heimlich. Turkish people are known to be good at Heimlich. Yeah? Just so you know. Actually, I know actually. İdare edin. Siz mi çektin ya? Bir de zaten it's only yani. It's only me also. 3, 2, 1, let's go! Cheers! It's fine, it's good, right? I still did That it. has a good Why burn. is it so spicy? Has a good burn. Who else was mine? I'm thinking No, is that mine? so much. Is You this can use this to clean you like your kitchen. That will sterilize a wound right there. Yeah. Are you sure? Like this? Merhaba. Why does it say? 3, 2, 1. Cheers! Every little. Look out there. It's okay, we just filmed it. every little thing? You say all you, I'm hung out. I'm not every little thing. When I'm sad, I'm on you.
want to go to Ghost concert, but it's sold out. No one cares. We want to go to Doja Cat. I want to go to Ghost. No one I'll cares go. about that. I'll go alone. No. You can go alone. Yeah, We're that's gonna go what to I Doja said. Cat. Yes, Doja. Yeah, Doja Cat! I think I've seen this movie. I haven't seen this movie. You haven't? No. We should watch it. We'll watch Babylon tonight then. But it's a long movie. Then we watch it in 2 days. I can't see myself. I know, I forgot to turn it on. Mama! Met ui. Yeah. Yeah. Oh god. Onions, yeah. Right. Yeah? Alles op. Yeah, gotta come to. I just need to bite it. Speaking is harder because when I breathe out, wait. Now you can see yourself. Right? You always see how cute you look or whatever. And the camera quality is amazing. It's fucking good. Yeah, if Yeah. you turn it on. Wow. So you see yourself. I can see. Allemaal magisch. Ja hoor. Amazing. That's so fucking cool. It's very cool. And you do like. Oh, that's cool. You can see yourself. Oh, is that video? Yeah. Oh, that's cool. It's like a handycam. Old Yeah. school. Flip phone, handycam. I love that. What is You know what? Oh my god. Oh my god. It's snowing. It's snowing. It's snowing. You have your yogurt. You have your little yogurty yogurt. Definitely. It's autumn, but it's actually winter. It's just like a troll with his down teeth. Rainy Roffa, hot chocolate milk, salted caramel syrup with cream, cocoa powder, marshmallows. Sounds good for you. Stroopwafels. Stroopwafel. No. Don't go. Don't you dare. We gave up There's no comfortable seat going. for that. Şu an en sevdiğim ramen mekanındayız. Takumi. Barcelona'da, Madrid'de, Utrecht, Rotterdam, Amsterdam her yerde var. Bayılıyorum. Noodle çorbası gibi bir şey bu. Altında böyle noodle'lar nerede ya? Altında işte. Benimki kızarmış tavuk, shrimp. It's amazing. This is literally my go-to favorite. That's my fucking favorite food in the world. That's why we always do it. Yes. That's why we always do it on our date nights. It's Takumi, and I always get this one because the others, meh. But we'll share.